Oh, hello dara. Oh, chwng je nini channel ni bisingtwi nukmani. Nini channel delete wngna naio hwnmani amo bwswk jotoi kubui dara. Abo tabuk kubui wngmani bagwino ang to video to khaikha. Oh, acha. Kok khaino, kok khai to kubui no do. Sir. Abo delete to wngnani chance to kwbangma no. Tei tamo sasano tabuk. Ama hai jora ba. Bohrok kam khai tongkha ta. Abono ta chwng to nuk mankha o je da Shankar Entertainment ni kaisa tongo ate diba. Bini to wngwi no paikha. Hingke amo khe tamni karonwi wng. Mane je tabuk YouTube rok delete wngna naima rok amo khe tam bai delete wngna nai bai hai kha. Bujiya kuni kono. Oh, tabuk je YouTube delete wng tongmaya diba? Abo khe tamni karonwi delete wngwi tongbai hai ta? Abo tabuk, mane agio tongma update kwrwi do, tabukni to kisa update tongo. Guideline twi hingke abo tabukni kwtalni jeta guideline je ani mote khe ta. Guideline onusare to amo hai kunu jaga swijak kwrwi je video, delete video o mane strike kwlai mano. Acha. Mane ang nukya ta, amo hai guideline ang nukya ta. Je jaga o video se delete wngjak, a video bwtwi khai strike phai. Abo to kwswk kwrwi. Channel o kwswk kwrwi ba, abo bwtwi khe phai khe. Abo bongni abo ani mote khai automatic o kaisa tongna. Jeta abo manjak hangkai, abo ri rio. Acha. Athani ang tabuk chabi mai tongkha, channel to tabuk sponsor to nai do, jotono salaio, mane ang comment to nugo borokni no. Comment to sponsor khaio. Hingke nwng video khaile bwswk man, tei nwng team ni borokno rang rina nango. Team no chalokna nango, team choli, team no nwng rang rimaya khe borok to nono loge riya. Amo to. Hingke rang to jotono ma rio, ma bago, video bo rang khorcho thango, abo kaisa kaisa video abo to sana kok ya. Abo norok bo sai mano. Abo tabuk sponsor khai khe wngya hai. Hingke abono mane jotono khaio hai ta. Sponsor khai tongo, jotono khaio hai bono. O tabuk to emon jora o kwlai tongkha, mane ang to hai mane bwkha bai thangkha ani, totally ang mane paijak se ani. Ang bo tokon ang kha bwthai kha to mane ang thwi phano tei tamo khainani. Teisa khainani da. Hingke bui baksa lukurok hingke uansuk tongbai kha ta, je o da Shankar ni delete wngma nugwi, mane aboni sate sate, mane delete wngna naiya phano o backup ni bagwi omo oi kuna naikha hinwi rok bui salai tongnai ta. Mane haino sao rok hinda. Mane haino sao iko channel group khaina nai tongo tei kaisa no hinwi rok bui sai tongbai ta. Tamo rok no khe nwng tamo kobokno muchung hai ta. Ana bongni uansukmung borok, I think bongbo uansukmung kaham no hinwi uansukgo ta hai to. Tamoni bagwi hingkha khe aro ang to kunu proof bo rijakya. Abono ta. Borokno chaya ta hinwi saya. Bongni uansukma bai borokno, mane borokni uansuk khe borok thik tongo. Hingke ang proof rina naimano ang riya ta, mane ani bwkha actually ang a YT studio ani hapmani da, abra yo ta studio. Ang hapmani ani bwkha se phaiya. Mane, mane aswk khe bwkha baijak ta. Oh, mane o YouTube mane delete wngna naiman bagwi. Mane ang si tongkha abo thangna nai tongkha, ang sai man tongkha. Tei ang ulo abo borokni kok ma sama ta. Lukurok kok ma ta. Tei borok to phunugwi tongmano. Phunugya to wngya. Tei borok jodi naina muchungo ang phunugwi rio ta, kono kok kwrwi. Hai phano nai naigra ta borokni hai sei rei sei tamsa hai sei. Tei aswk details o thalwngya ta ang khai. Ya amo tei kaisa kok wngkha channel no twi chengra mengra khaima bwsaya do. Abo jotono joto creator no sao ang. Jara khai tongnai rok, jara kai tongnai rok, jotono channel no twi le kebo le amtwi hai first time khaigra khai ma tong ta. Ma hai chengra, ma hai channel no twi phasra masra, amo twi le kebo khaigra, karon obo se bui kebo nukhung chuli tongo, kebo ba rang aji tongo, abo bai joto se khai tongo. Abono ta. Abo twi le bui phasra tongnai hai wngjakya ta, ang ani personally khe ang amtwi wngjago ta. Hingke tabuk mane o chwng to kwtal channel ati adi ba. Hingke tai kwbangma channel tongbaio ta. Hingke amorok mane chwng saimaya, mane tamni bagwi delete wngna naibaikha, hingke baksa khe o sponsor khaima khe sponsor ni o ko malik rok baino hack khainai sibjago hai rok hwnwi hai bui sabaio ta kotor rokom. Abo ya. O, amtwi ya na dara mo. Hack ni kunu oro proshno se kwrwi ani mote khe ta. Borok jara sanai rok hack khaio, tek khaio, abo bong mistake ni bagwi no wngo. Abo example o tabuk promotion khainai rok ko. Tabuk chini bari phaikha tai ko, example ta. Example ta. Abo to chini dusi no chwng bwle. Mane tamni dusi ma kai sponsor khaimani. Hingke chini thani option bo kwrwi, sponsor khaiya khe bo nwng pusukya. Ang to tei kaisa lama to manai nai ble. Bono ta, mane, ekta samung tama bai wngya bwle ate diba? Ima haino tongkha, kaisa samung bai, mane, wngya. Abono ta. Nwng jara tabuk kwtal kai tongnai borokno to kaisa idea rwna muchungo. Mane, jephru kaisa kaisa season tongo do. Chwng mane khel khaima ta. Mane a maising jora rogo hwnkhe, mane bosor paitwi bosor starting rogo hwnkha khe kisa strike khlaio. Aphuru besirbak channel thango. Nwng agi rogo jara channel urinai rokni nai nai di, mane borokni hisab khe bung besirbak ama hai time rogo thango. Ama hai jora rogo ta. Maising rogo, mane o yang mas bosor paitwi bosor starting o. Ama hai jora bo hwnkhe bongni kisa tamo rule sido bong abo bongbo tongna. Kaisa tongna. Bono kaisa tongna ta. Bo siya. A jora kisa amtwi wngo. Tei ang uansukha ta, mane tension aile tei tamo khainani je manwi wngnai abo le wngnai no. Amo to. Tei lukurokni jara chwngno support khai tongna to support no khai tongo. Lang pang kok sanai borok borok khe sujuk naio do. Amo to. Borok khe sujuk naio mane, thik wngkha, chuchakha. Wngma hai borok tongkha. Amo khe mane borokno kamani nugwi maya ta te diba? Na borokno bo kok kwrwi bong comment o ba ang ekdom hambai no rwna muchungo. Ang, mane ang kheno amtwi kwrwi. Borokni comment o ang borokno hambai rwi. Bono kok kwrwi. Borokni uansukmung, borokni uansukmung tongo. Ani uansukmung ang tongo, ang borokno se saya. Amo to. Hoitoba borok ano tei kisa sikarina bagwi phano sakana. Jai hok, kok kwrwi abo kono kok. Abono ta. Hwnkhe tabuk je nokni team rok hwnkha khe khlai tong le? Ani team o tabuk present o je tong borok tong. Tei jara chini team o tongwi kwrwi kha, borok tang personally sana thangliya do. Borok problem tongwi borok khaliya wngkha. Hwnkhe koyekjon ta, koyekjon sa ba joto ya. Tei ani oro bad baki je tongmani borok to ani logi ri tongo. Borok ani logi ri thanai. Mane nwng romdi tabuk SP sung ta. Borok hwnkhe kei eko tabuk sudu ato chwng 7 bosor wng tongo. 7 bosor wng tongo hwnkhe borok khe chwng bai eko. Ang bai ta. Ang bo bai, bo bai ang bai, mane ang chwng. Tabuk su jora to bwskangni bagwi bo. Amo hai ta chwng khai. Hwnkhe dara. Kya iko je mane o YouTube jodi wngkha mane namo wngkha no na? Abo tabuk 80% ta. Amo tai mane back wngwi nai manani amo hai kuno chance da tong? Waisa delete wngpai khe back maya. Oh, atwi se na. Acha, acha, acha. Abono chwng khe ba o bui baksa baksa saung ko belai sponsor rwmani bagwi hwnkhe baksa o sponsor khela no thwngwi kwbangma rang thangjak kwrwi diba atwi da. Hwnkhe amo je rang thangjak rok se o company no report rwkhana hai ma uansuk tang khe. Acha, abo nwng kaisa kok uansuk nai di. Dara. Jara thwngnai rok ki borok ki saimaya di baba. Aw. Nwng uansuk nai no kaisa kono. Aw, amo to. Nwng siya tei kaisa manwi no khaimani abo alada kok. Siya tei kaisa manwi no khaimani alada. Do sponsor khaikana rangni bagwi. Ke jara thwngnai rok hwnkhe borok khe rangni bagwi thwngya. Amo to, hain ta. Mane, borok bo siya tei no do. Mane, kaisa kok kwrwi diba, lub wngkha hwnkhe, borok Belai dera bai mani hai. Abono ta. Ya abo chwngno sama bo thik no. Kintu borok ni bo oro wansuk nai kha, bongni bo chaya, da thwngnai bo chaya. Aw. Mane borok bo mana muchungwi thwngkha atwi ta. Abono ta, abono twisa tangkhe twiya pala. Mane jara thwngnai rok, jara thwngnai rok. Jara thwngnai rok. Joto to thwngya. Thwngnai borok hwnkhe, borok khe dogan naga khe, no online pho thwngnai jat, ai khe bwskang bwskang malai phano thwngnai jat. Thwngnai borok khe thwngo. Aw. Thwngya khe thwngya. Abono ta. Hwnkhe dara, Oi. Nwng o swkango waisa video khwlaimani. Amo nini video da tongkho hwnkhe ano kisa share khai rini ola hwnkhe dara. Bo video? O nwng je o norok group khe achuklai salaimani. O video ang iyo khai rikha ble. O amo upload khai rikha na? Abo ang upload khai mani ble khai rikha. O acha acha. Video no toni upload si. O acha acha. Thik ase, thik ase. Nwng jodi no khaina khe to download option no khai, amtwi bo khai man nabla. Aw, download khai bo nai mano. Aw. Khe mane tabuk to chini borok rok khe belai strike rwlai bla. Strike to jo tei abo nang kisa borok rinai borok rio ta. Aw, mane to rikhe mano borok nang. Ang ma sana phano ang ani channel through tei ang waisa kebo ni strike riya ko ani. Tabuk chini video to bui kwbangma copy khai upload khai do. Aw, aw, aw. Kaisa kaisa channel to pura ekdom copy mansi. Mane chwng rikhe rimaya diba? Aw, rimano. Tam dorkar ba rinani, ang khe amtwi wansuk ta. Chini borok bai borok, chini borok songkha koijon tong ba Tripura o. Oro bai oro se amtwi wnglai, mostan phung lai, nobabi phung lai, kaisa kaisa strike lai, pai lai khe pai kha ta. Abon ta tabu tei kaisa Tiprasa music hinwi tong le kaisa ate diba? Chini Tripura ni kaisa top wngwi tong tongma si. Amo se bono strike lai bwswk khe channel ses khai khibka. Amtwi diba? Hwnkhe amo 1 million thana tongma si hisab ta. Amo se strike rok lai hai kotor rokom khailai hwnkhe ba ham bahai chanai ba ate diba? Amtwi no tonglai kha ba. Hwnkhe khe ani oro bo tabuk pura 30 ta hai ani video click khai nama tong. Ta ang rwna khe rimano hai ta rwya ta. Abono, tamo rile tamo tamo. Abono ta. Chini borok bai borok oro. Abono ta. Nasilai bo nya julai bai mo nya. Borok. Abono ta. Hwnkhe tamo rok khai tongma dar kha tabuk. Ma tabuk tamo khai tong haja. Mai da chai tong ba tamo rok khai tong. Ang mai chabai kha, ang kok sate sate. Miya Lila no kaisa ang calling interview naman ta. Omo haino nwng haino jemon mai chai tong bobo. Oh. O je hamari ni tabuk kaisa viral wng tongya diba? Oh, tam ni, tam viral wngba? Viral bolte omo hai ta, o je wansa bai kaisa photo bujakha. Oh. Abono bo post khai rwkha do. Hwnkhe tai abo sate sate amo viral wngma sate sate borok chuwak nungwi mwsalaimani amo viral wngwi rwkha. Hwnkhe ba teibo mane lukurok chajak baliya ta. Amo hai ta. Hwnkhe tabuk tai se o Tripura o tei khoroksa o Asmain hinwi kwrwi ta kaisa o Arunachal ni phainai. Sido bo mungkha. O Asmain vlog hinwi kaisa kwrwi ta o Arunachal ni phainai. Ang naijak ya na bini bo. Oh, acha, acha. Ei amo bahaino Arunachal ni phai haino Tiprasa rokni nukhungo haino thangwi gurgwi haino tong tong ta chawi ko. Oh, ati sing to, ati ja. Hingke ati, ati, ko ati, o, bo kento thuruksa se do. Oh, acha. Nok nok thangwi haino, bono haino invite rwi haino, guruk lai hai mai, chari khurui cha. Mane aswk khe respect rwi tongbai kha ta. Bwrwi rok, buini nok rok thangwi aro rom bai char bai haino tong hai ta. Hingke chwng khe amtwi tangwi aswk kubun dophan borok no ba aswk respect rwlai kolai nok brum brum. Haino bo invite mas manwi tong si bo. Hingke ang khe wngjaya ta, mane omo hai khe ro aswk kubun dophan borok no aswk eko support khaimani wngjaya ta, hingke taisa thusu thuruksa hingke. Omo hai ta. To ako dara hingke phung kaham do dara. Phung kaham, phung kaham. Thik ase, belai hambai.